Sitame la tovar along alongle avepin pen Mondol SK pen danglok bang 70 atum amen keklangdun. Tamil Nadu along ihum Mi-17V5 helicopter kachingkoi. West Karbi Anglong arlo COVID-19 keso angthek kelong avelo. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Non malom Parokhowa pen chenglok Longringthepi adak krongphli atovar kaselam asai dengponbomlo. Bonta labangso atovar kaselampon ahut alongle ahemphu vek atum abangke longle anam chelong vangvedetsi alongle avepin atum abangsi amen keklangdun ajok kedamtang Matijong niphai 8 arni Phuloni along pherangke amei kangni. Longringthepi pen Parokhowa adak tovar thepo four lane mate tovar krongphli kaselampon ahut longle ahemphu vek atum nonpu anta longle anam kachelong vangve alam ke keklang. Bangso alongle along alongle kavepin abangphu bangphi amen bang 70 atum keklangpon. Longle avepin pen amen keklangdun angbong pen Langhin Constituency MAC mate KAAC EM Tarendra Brahma asopo Brandon Brahma lapen MLA Dorsing Ronghang asopo Chingbai Ronghang amen keklangdun. Phuloni ahithi pen Phuloni arong adak along alongle avepin pen Probin Hanse asonson hem isi amonit bang pho an chibiponkok. Chandra Teron alangli methang amen ave seta alangli hem isi amensi thappon-etlo. Labangso alamthe lake Karbi Anglong Live pen le kaningjepon alamthe kali. Kedamtang Matijong niphai 8 arni Acquired Land Affected Families Forum mate thihek pen ALAFF ahin pensi pherangke amei kephapon ahut ningjepon. Atum aphan ke ladak SK Mondol atum pima chongthui labangso ke non kaklang danglo. Lasi nanglitum, non itum dak a-list do, labangso a-list itum dak tick sin mane lo. Labo nanglitum theklongpo je dak mama, circle office staff atum komatsi, laso dak Phuloni bojar pen Phuloni gaon an. Hala Phuloni gaon ansi inut inut amondol alongsi bang pho, bang throk pulote kopusonlo. Alongle avepinlo latum. Se example nangthanpon dak inut do Probin Hanse pu do. Alongle ahem, masi chet ta avelo. Kopusi la bang throk alongle, alang ta family alongle dokoklo. Si laso abang matha lam me. Laso thaksi mondol dolang, hala dak do mondol do, hala Rongpi sangho do, Teron sangho do, latum ta alongle avepinlo highway rai ke, latum ta pusi longle ong relo. Liklo la Phuloni circle office. Phuloni circle mondol. So, Teron sangho pu abangke, kopuna? Teron sangho abangke lake kibalo dak, alangli abangke jongjong ave, seta purial atumsi do, asopi abang do. Komat Teron, amen kopune? Chandra Teron pu alangli. Chandra Teron ke kopilo klem ke? Mondol alangli. Mondol. Ke Rongpi sangho pu abangke? Rongpi sangho abang nelitum aso section abang puri re hala Tarabasa pen lake hau Loringthepi an. Hala ta, amen kopune so Longki Rongpi pu hala ta so thaklo. Isivet lo sob circle. Longki Rongpi ke kopilo klem ke? Mondol alangsi lo. Konatlo klem ke? Ta Phuloni circle lo. Lasi lahai atum kopusi amen klang rem. Athe ilitum ke chini arvi ar-e komat alongle si atum highway rai ke. Kalongle avepin atumsi circle office ta longle avepin atumsi longle ong rem. Neli arjulang koson atum longle ong rem atum marli nangtum longle ni kavele. Itum daksi mahang thek, nangtum dak le mahang thek kali. Sakuri kechoklem pensi dak abang. Kopusi longle ong rem lo. Laso alam neli arjulang si nelitum longle ke nangpaklang hak konat lama. Nangpaklang ke ho pusi do, ho pusi do pan lo. Lasonsi anong kachethang ahem Rongrang athengno alongle, Phuloni PHE athengno kedo alangbi lapen PHE alongle MLA Ronghang asangho asopo Chingbai Ronghang amensi chethap-pon-etlo. Lapen Phuloni Duck Farm athengno kedo alangkhar alongle setame komane Hanse asangho si amen chethapdetlo. Jot khali do la highway rai. Example, iba Phuloni jitu PHE athengno jitu khali. Labangso khali adim abangke aphan fishery si do, lake neli si ok ajok ningkan kethom lo. Mane itum ke rat alongle. O pado nang department longle pusi ilitum majok ta patta kori le. Hala Gojen Timung ahut ta neliphan nangpulo po. Tane patta kori thai dong ma ave sar dang ke sob rat longle angse. Ilitum kori seta pini arni dak kopusi la PHE athengno prai tini kotha bak do lata mame Ronghang asangho amen chethap thalo. Ta dak ta bang patta kori detlo, compensation tangka cheponlo. Lapen hem Rongrang lake non het pen kalilo, ilitum ke laphrang ke solvent pusi pu, ra industry lo. Hala ke hem Rongrang pusi kirlo, hala ASDC a-movement ahut pen hem Rongrang pachethang, hem Rongrang along arjak keding. Dak ta mame Ronghang amen chethap thalo. Dak ta longledetlo. Ilitum ke la rat property pusi majok ta ot-e. Seta pini arni abang ke komantu ne bang patta chekori lo rat longle along ta bang sob methang amen. Ta la lok dak ni ta Ronghang asangho amen angse. Lapen dothulang hala dak farm adung. Hala ke dak farm longle lo mati. Lake dak farm veterinary. Veterinary lo. Veterinary. Veterinary lo dak farm lo hala so dak lake aphrang ta kro hem asor si dan kepilo. Chek kro pu atum. Non laso dak khali highway pen la sapso khali adak do, dak ta bang patta chekori laplo. Komatne lake? Dak ta hadak keklang bang Hanse. Lasi sala thaksi kisuman adim ta khali adim do ta pusi pala Langhin along tame. Langhin jitu Sosan Ghat pen chenglok ke highway latum boundary jema dak thio lang. Hala dak ta patta kori la mondol ni ke chini mame Bongrung Bahini amen dokok dak. Lake anu kaprek le Phuloni circle office staff, aporial family dak Bongrung, ARO Bahini do, latum family. Lasi lahai, Langhin ason son Karbi atum longle ave, bhiti amatsi ave. Matro longni vet lata highway puri re. Inut ke Chekro, Chekro, elong abang ke Romen Rongpi, Chaipong ason. Latum donni vet Langhin along longle do ke. Ta la baki la highway ra ke majok ta Karbi atum longle ave. Te kopusi hadak Karbi longle klang ra. Lasi lahai ke sob hol song se. Pini arni Montu Rongpi ason amethang alongle dolor ta compensation alongle anam chelonglelang. Bonta alongle avepin pen amen kachethapdun atum abangke atangka chelongthu-etlo puta pherangke amei along ningjeponthu. Hemphu, longle dolor do highway ra itum abangke pini payment longle dolang. Non la Rongpihem so dak Phuloni abojar pen hala Kalbharan Rongpihem alongle side lo, la Montu Rongpi alangli pini ante payment longlelang. La list along dak klangkle. So la thaksi, dolang hala po Panigong hala Tinali pen Damchot. Hadak ta amen klangkle atum long lake tovar arai adak ading pikpik lang. Oh, lasi daksi longle klangkle. Chinilor chinilor alongle Hemphu dolor lor alongle paklangkle. Seta hala alongle avepin atum abangke mame kelong abangke pini arni a list atenglo pulote mame ke adha bigha, mame ke 1 bigha lapusonsi amen ta klangklang. Lasi lapuson pulote nelitum longle Hemphu, jitu tovar along longle purivek atum abangke lasi chedon vekte lahai la decision abangke lasi non abangke nelitum request si abangke non Autonomous Council atumsi chepathek cheparideng non la longle la four lane compensation aputhak ke lasi Autonomous Council mane choningri-lo, nelitum ingsai pame pen labangso aputhak mathathu pusi neli choningri-lo je payment abang. Lapen ako choningrithu non jitu Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma kehai aphanta je labangso illegal kisuman payment do, illegal jitu occupied longle labangso abang nangsaidun pame nang pusi choningri-lo. Lasonthotsi amethang alongle kedunvek abangphu Tarabasa Rongpi arong amekar Balison Rongpi alamthe arju-ik sena. Alongsi kapurilo non four lane along. Lapen ladak nelitum ahem along non la kam paklem-ikbom, ladak ke neliphan ke poisa sekai sita nangpi pi pi pensi latum kam paklem-ikbomlo. Neli alangtum aphan choningridun batai batailo, de ladak ke langle kanor sa neliphan poisa nangpipe lang, compensation 1 toka dolongle lang, pu tame arjude pensi atumi pen latum kam paklem nangpi. CD along abangke neliphan abangke amen uthai pon-iklo to. Mane neliphan abangke additional alongsi nangliphan ke nangpiji pu amatsi. Nonpu non benta additional list nangpaklang-ik ke, lapen additional kopi aphan lone to nonpu ta nangthan-ik ke. Amatsi apoisa abangke non anta nangpipedetlo. Lasi bangso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen nanglangdun pamesi nang-ingsaidun nangji pusi pherangke amei along pen kachiningri padopon. Bangso pherangke amei along NH 29 ALAFF chunbang Elinson Rongpi, pangrum chunbang Roman Basumatary, klembang Montu Rongpi, Sukuram Basumatary, Michael Bey, Sonsing Terang lapen Deuri Rongpi atum chetongdun. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Matijong niphai nerkep arni Tamil Nadu along kachingkoi pon Mi-17V5 helicopter along CDC Bipin Singh Rawat lapen alangli chor sangpi Madhulika Rawat pen chenglok bang krephli amuluk atum apran kedam pen ilitum adet aphan isi kopai kelangno ason keman. Birta kenangsot arju-iktha. Matijong achiklo kedamtang niphai nerkep arni ihum IAF Mi-17V5 helicopter Tamil Nadu alongri arlo Coonoor pu adim along kachingkoi pen ajok bang krekethom apran kedam aphuthak ilitum adet aphan kopai kelangno asonsi mandetlo. Bangso helicopter along kadokave kachethapon amuluk aphai lake bang krephli. La bang krephli amuluk kachetha pen bang krephli amat ta apran damdetlo. Laso angbong pen apran kedamdun CDS Bipin Singh Rawat lapen alangli hem asor sangpi Madhulika Rawat la alanglitum henlo. Bangso IAF Mi-17V5 a helicopter kachingkoi apor lake porphai krehini ra minute ingkoi apor. CDS Bipin Singh Rawat pirthe kahache lake pharo kresirkep ra phokep ra nerkep Therepo achiklo niphai krethrok arni. Ilitum adet mate India along kechengsi aphong kikhipon cheng Chief of Defence Staff lake Bipin Singh Rawat alangli henlo. Bipin Singh Rawat alangli kahachepon alongri lake Uttarakhand alongri arlo Pauri Garhwal pu district along henlo. Pinpur pome non kacharibom Narendra Modi asorkar munthilo ma? Mi-17V5 a helicopter kopi ajoksi aphong aphong kachingkoi longverlo? Bonta Mi-17V5 a helicopter henlo pirthe adang along jakong kethenei a helicopter lo. Kedamtang suri hini ra kre-throksi aningkan pen penang suri hini ra ingkoi ra isi aningkan angbong Russia adet along pen kenamdun Mi-17V5 helicopter batai throk aphong chingkoi-etlo. Phong throk kachingkoi pon along bang throk raikom asaikhi apran kedam pon aphai lakha pon longlo. Kechengsi aphong kachingkoi lake suri hini ra kre-throksi aningkan Aru achiklo niphai throksi arni. Adim lake Arunachal Pradesh alongri Tawang pu adim along. Adunthu aphong kachingkoi ponthu lake suri hini ra kre-nerkep aningkan Jangmipo achiklo niphai kethom arni. Kachingkoi pon adim lake Uttarakhand alongri Kedarnath pu adim along. Bonta kopai keme pen halabangso aningkan ke maduta kithi kejang pon ke avelang. Phong thom aphurun kachingkoi ponthu aningkan lake suri hini ra kre-sirkep aningkan Thangthang achiklo Kashmir along. Halabangso aningkan kachingkoi pon along apran kedam nang aphai lake bang throk. Phong phli aphurun kachingkoi ponthu aningkan lake suri hini ra kre-sirkep aningkan Chiti achiklo niphai ingkoi ra kethom arni. National Desk Report, Karbi Anglong Live. Mega vaccination asai kedeng ponbom along West Karbi Anglong along non kevangji Matijong niphai kep arni an patang ponpo. Pirthe adang COVID-19 avur kethur pen monit atum kedo kedam kesung penang an chetong ponlo. Laso along Assam State Disaster Management Authority mate ASDMA pen SOP kapangdak ateng pen District Disaster Management Authority atum pen setame arpu che-ensi sodak pen SOP piponsi suri suri armu kithi nangji alar pejok unlo. Halapu okpran kelang asai kam ahin pen setame amethang apran chiprin dut pen se kachelang asai hem pen chenglo COVID Care Center mate Triple C, jasemet Tumpreng pen Kheroni along ongdung COVID-19 positive kelong atum aphan se kelang pame ponlo. Botor nangkachelar ajok lapen ke-ongdung atum ingprim kachipidun pensi nonke labangso avur keso kelong angthek avetanglo pusi West Karbi Anglong Joint Director Nakul Shyam ahin pen pherangke atum karju ahut pachini pon. Covid case আমাৰ যোৱা একমাহ ধৰি, যোৱাকালি, কোনো পজিটিভ কেছ নাই। টেষ্টিং অৱশ্যে হৈ আছে, ৰেট টেষ্টিং, কিন্তু আমাৰ একমাহ ধৰি আমাৰ কোনো কোভিড কেছ নাই আৰু সেইটো, গতিকে, Covid care centre আমাৰ টুমপ্ৰেং আৰু খেৰণিত কোনো কোভিড পজিটিভ কেছো বৰ্তমান নাই, নীল। তাৰপিছত ভেকচিনেশ্যনৰ সম্বন্ধে অলপ, ৰিচেণ্টলি আমাৰ 29 নৱেম্বৰৰ পৰা 5 ডিচেম্বৰলৈ আমাৰ মেগা কেম্পেইনিং হৈ গ'ল। তাতে আমাৰ observer, senior observer, observer, secretary লেভেলৰ পৰা আমাৰ দিছপুৰৰ পৰা আহিছিল। আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টখনত আমি 69% আমি তাৰ আগতে কভাৰ কৰিছিলোঁ vaccination. Mega vaccination drive aphan arni kapebat along Matijong niphai kep ansi ingprim kipi asai dengponpo puta than pachinipon. West Karbi Anglong Development Block phli kaparlo Chinthong, Socheng, Rongkhang lapen Amri angkang anta polling station kedo-an along lo thanbang akehoi lapen lo thanbang kacherapdun abangphu atum pen damsi phan 100 choklim ingprim kipi pajutponpo puta thanpon. এই mega campaigning-ত আমি 79.5, প্ৰায় 10, মানে 10% আমি cover কৰিলোঁ। বৰ্তমান প্ৰায় almost 80% আমি cover কৰিছোঁ। আৰু remaining ধৰক 20% first dose, যিখিনি আমি ল'ব লাগে। আজিও এখন আমাৰ meeting হৈ গ'ল DC বাইদেউৰ লগত। আমাৰ block PHC চাৰিটাৰ পৰা আহিছিলে, আমাৰ in-charge আৰু BPM সকল। আমি বাকী আমি এতিয়া কি, আকৌ আমাক এতিয়া 10 তাৰিখলৈকে আকৌ এই campaign, mega campaign-টো extend কৰিছে। গতিকে remaining যিখিনি আছে 20% আমি যাতে আমি cover কৰিব পাৰোঁ, দিব পাৰোঁ। COVID-19 akeso pen kachingраidun thekji aphan ahoi along kedo Khasi Pnar mate Chomang atum aphan labangso a-ingprim kipidam thedung kekham kedo puta thanponthu. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Matijong niphai 8 arni Bokajan Priyanka Lodge along Assam Gana Parishad aro Assam Yuva Parishad atum kachepatirpipon bangso amei dengponlo. Mei along Jugender Singh pen mei chepahemphuponsi kachetongdun alohi atum aphan Prasanta Bora pen alohi kapachini asai dengponlo. Bangso amei along alohi aman pen AGP tiripi ameiphu Jitu Borgohain, chunbang Paul Kashyap, AGP Mohila Parishad tiripi pen Boroda Kalita lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Mei along AGP asong pen keklem kedam ansose kapangtangponji aphansi bidi sore kachipi padoponlo. Bangso aphi penang an kachingvai padodet pen aphi Bokajan LA constituency apharman Assam Gana Mohila Parishad Committee sengponlo. Labangso AGMP asong mesen pen keklem kedamji aphan Dipti Dey aphan meiphi, Protima Singti aphan chunbang lapen bang 51 atum aphan chedon sar pen bangso asong along amen parloponlo. Mei along bang 200 sose AGP aphan kekroi atum chetongdunsi labangso AGP Mohila Parishad Committee keseng amei along ardi pidun. Bokajan ahavar along ansose kachingthur asai anat kapaphrang thekji aphan so-arlo asong donangji pu mathasi labangso asong sengponlo pusi AGP klembang atum pen ningje. আমি অধিক শক্তিশালী কৰাৰ উদ্দেশ্যে আজি সভাখন দিছিলোঁ। অসম যুৱ পৰিষদৰ এখন আজি কাৰ্যনিৰ্বাহক সভা আৰু অসম মহিলা পৰিষদৰ পুনৰ গঠন হৈছে আজি সভাখনত। আৰু অনাগত দিনত আমি ভাবিছোঁ অসম গণ পৰিষদটো আমি অধিক শক্তিশালী কৰি ৰাইজৰ মাজলৈ গৈ আমি লৈ যাব পাৰিম। আৰু আমি তেনেদৰে নতুন প্ৰজন্মৰ পৰা যথেষ্ট আমি সহযোগিতা আৰু ভাল আমি সঁহাৰি পাইছোঁ, সেইকাৰণে আমি অতি সুখী হৈছোঁ। আৰু পৰিষদীয় যি নিৰ্বাচন আছে, এই নিৰ্বাচনতো আমি অসম গণ পৰিষদেও এইবাৰ শক্তিশালীভাৱে অংশগ্ৰহণ কৰিম বুলি আমি আশাবাদী। আৰু লগতে আমি কওঁ, বৰ্তমান যিখন মিত্ৰজোঁটৰ চৰকাৰ, এই মিত্ৰজোঁটৰ চৰকাৰৰ বোকাজানৰ যিজন সন্মানীয় আমাৰ MLA মহোদয়, তেখেতে যথেষ্ট ভাল সুন্দৰ কাম কৰিছে আৰু তেখেতৰ লগত আমি তেখেতক জয়যুক্ত কৰিবৰ কাৰণে অসম গণ পৰিষদ সদায় আছোঁ। অসম গণ পৰিষদে আমি ডক্টৰ নুমল মমিন ছাৰৰ লগত সম্পূৰ্ণ সহযোগিতাৰে আমি তেখেতক কাম কৰি আমি মিত্ৰজোঁট হিচাপে আমি কাম কৰি যাম। আৰু অনাগত সময়তো আমি আশাবাদী, আমি BJP চৰকাৰখনৰ লগতেই আমি একেলগে কাম কৰি যাম। আমি মহিলাসকলক সুৰক্ষিত কৰাৰ কাৰণে অসমৰ যিসকল আমাৰ জিলাবিলাকত আছে, সেই জিলাসকলক আমি দায়িত্ব দি দিছোঁ। য'ত য'ত জিলাবিলাকত নহয়, আমাৰ কৰি আছে, আপোনালোকে হয়তো দেখিবলৈ পাইছে ক'ৰবাত ক'ৰবাত। বিশেষকৈ আমি বঙাইগাঁৱত কৰি আছোঁ, মহিলাৰ কোনো ধৰণৰ তেনেকৈ কেছ নাই, কেছ লাহে লাহে কমি আহিছে। আজি ইয়াত ডিফুত বা আপোনালোকৰ কাৰ্বি আংলঙত আমি দেখিছোঁ, আমাৰ বাইদেউ দীপ্তি বাইদেউ কৰি আছে, সেইবিলাক আমি ডাটা ল'লোঁ ইতিমধ্যে। আৰু ভৱিষ্যতে যিবিলাক যদি এনেকুৱা ধৰণৰ অঘটন হয়, এনেকুৱা ধৰণৰ মহিলাৰ ওপৰত টৰ্চাৰ হয়, আমি নিশ্চয় আৰু গোটেই অসম জুৰি আমি আন্দোলন কৰিম সুৰক্ষা দিবৰ বাবে। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Matijong niphai 8 arni Amreng ahavar along Arlong Pharla pu amen irsi akimi picnic spot ingpuponlo. Bangso kangpu amei along alohi sarpo aman pen Protection Ranger Sikari Enghi, Kheroni Range Beat Officer Sushil Sarkar, bidisar Kennedy Enghi lapen Amreng adung arai arong asar atum chetongdun. Labangso picnic spot pen hadak kedo riso ejang atum aphan masapso vet pusitame ale doji pu mathasi ingpuponlo. Lapen akaprek alongri pen emethang alongri along kachelang ali racham domuchot. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an setame Amreng ahavar along kejui aphan vang pen ladak kedo riso atum aphan nangcherap chetodun tha pusi Inghi asangho pen pherangke athengno kachiningri padopon. Ladak nelitum labangso Amreng arong along kedo picnic spot lake Kopli aroi along, lapen labangso a-Kopli aroi akungkung ke lason picnic chomeme adim ke do-o tema, thuvoiphak setame nelitum labangso picnic kecho adim ke Arnam si nelitum aphan ne kepilo, atheke komane asorkar le keselam ta kali, bate komane kematha bongbong le keselam ta kali, Arnam si nangpi, lasi labangso akam abang nelitum kematha dam abang ke, pirthe athak sorkar atum vang aling setame unemployment pu a-problem abang ke penang penung solve kori un-e. Lasi nelitum abang mathalo, nelitum methang pen jongsi kopine keklem pon pangcheng lote, sorkar atum ta nangcherap nangchetodun lote, labangso unemployment a-problem ke pacherso ke chun un pu akamatha kedosi, nelitum ladak Amreng a-local youth atum, BA kepass atum ta do, MA kepass atum ta do, lapen ason kaprek kaprek akethek ta do latum. Lasi lahai kethek ta kachepeklang ahong klam nangkok. Lasi labangso ahong klam aphan kematha damsi nelitum ladak Harlong Pharla picnic spot le selamlo pulote ake-ongdung arisomar ejang atum ta ladak. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Tangte pini Prime Time abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.